英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？時事ニュースを使いながら私たちの英語力、英語を学習しながら情報力もしっかりとアップしていきたいと思います。今回は NHK ワールドニュース使いながら英語力と情報力上げていきましょう。アメリカ民間企業が無人機の月面着陸に成功したというニュースですね。今本当に宇宙開発、それぞれの国が、技術を競って急いでいますけれども、このニュースまず英語字幕ありで確認してニュースの概要を捉えていきましょう。次に英語と日本語字幕両方使いながら難しい単語表現をしっかりと学びながらしっかりとニュースの内容も捉えて情報力、英語力アップしていきたいと思います。そして日常生活、日常会話でも使えそうな単語や表現をしっかりと英語を話しながらですね、日本人が一番苦手と言われているスピーキング力アップしていきましょう。3番目は字幕なしでもう一度このニュースを見て、英語のリスニングだけでしっかりと聞き取れるのか、しっかりと集中して見ていきたいと思います。ここまでは英語を学びながら情報を頭にインプットしますけれども、4番目はそのインプットした情報をアウトプットする練習をしていきたいと思います。生成 AI を搭載したマイクロソフトチャットを使いながらしっかりと英語を話してスピーチ力高めていきましょう。どのように練習しているのかデモンストレーションしますので、動画最後までご覧いただいて参考にしてみてください。英研究家チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方はぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュースを見て使いながら英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Let's get it started. それでは左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきましょう。読まれているところにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。原稿がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、左の NHK ワールドニュースだけしっかりと集中してみていただければいいと思います。それでは、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. Now, turning to space, a U.S. space exploration firm says it has put an unmanned lander on the lunar surface. This marks the first time a spacecraft developed by a private company has landed on the moon. SpaceX, Go IM-1 and the Odysseus lunar lander. Intuitive Machines launched the mission last week. The company announced its Nova C-class lander Odysseus touched down at 23:23 UTC on Thursday. Company officials say they have confirmed that the lander is standing upright and has begun transmitting data as expected. If all goes well, 6 kinds of equipment on the lander developed by U.S. space agency NASA will be used to conduct various experiments. 5 countries have so far managed moon landings: the former Soviet Union, the United States, China, India, and Japan. Last month, the U.S. company Astrobotic Technology tried to land a spacecraft called Peregrine on the moon, but gave up due to problems with the propulsion system. さあ、いかがだったでしょうか？字幕ありで見てみましたけれども、しっかりとアウトライン、概要聞き取れましたでしょうか？アメリカの民間会社が開発した無人、探査機がですね、見事月の月面に着陸したというこのニュース。では次は、英語と日本語両方のですね、字幕を使いながらしっかりと難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味理解しながら英語力と情報力上げていきましょう。そして英語を話しながらですね、スピーキング力、日本人苦手と言われていますけれども、練習をして高めていきたいと思います。ではまず先頭の部分から見ていきましょう。宇宙の話題、宇宙に目を向けるとアメリカの宇宙探査会社が無人船を月面に着陸させたと発表。民間企業が開発した宇宙船が月面着陸したのは初めてということで、もう JAXA とかですね、NASA だけではなくて民間企業も、宇宙にですね、月に、到着させることができるという時代になってきているということですね。それではここ単語表現を見ていきましょう。exploration というのは探検とかですね、探査という意味ですね。US Space Exploration Firm、アメリカの宇宙探査会社でしょうか。Unmanned lander ですから、Unmanned というのは無人のという意味ですね。覚えておきましょう。
無人機を、landed on the moon 月面に着陸させた private company というのは民間ですね。覚えておきましょう。さあでは次見ていきたいと思います。この部分を見ていきましょう。Intuitive Machine という会社の名前ですね。先週ミッションを開始したということで、同社ノバ C 級着陸船オデッセウスが木曜日にですね、協定世界時間23時23分に着陸をしたと発表したということです。announce というのは発表するですね。そして、touchdown というのは着陸するですね。touchdown at 何時にということで、23:20 UTC on Thursday、木曜日の協定世界時間ですね。UTC on Thursday 木曜日ということです。UTC これたまに見かけますけども、どんな意味なのかコーパイロットに聞いてみましょう。Hi Bing, I would like to know the meaning of UTC. It is related to the time, but what does UTC stand for? こんな感じで聞くと返してくれます。UTC, which stands for Coordinated Universal Time, is the primary global time standard used to regulate clocks and time. Let me provide you with more details. Definition and purpose. UTC establishes a reference for the current time, serving as the basis for civil time and time zones worldwide. It plays a crucial role in international communication, navigation, scientific research, and commerce. Origin and adoption. UTC was officially adopted as a standard in 1963 and became the effective successor to Greenwich Mean Time (GMT) in everyday usage. It is based on International Atomic Time (TAI), which is a weighted average of hundreds of atomic clocks worldwide. Unlike GMT, UTC こんな感じで質問すると英語で返してくれますけれども、UTC stands for Coordinated Universal Time ですね。ですから、協定世界時間ということですね。覚えておきましょう。では次見ていきたいと思います。ここですね。同社の関係者は、このランダー号、予想通りですね。予定通り、月の月面で直陸してデータの送信を開始したことを確認したということです。順調にいけば、アメリカ宇宙機関 NASA が開発した着陸船に搭載された6つの装置を使って実験が行われるということで、まず第一段階ですね。無事に月面に着陸したということです。では、ここ単語表現見ていきましょう。stand というのは立つですよね。standing upright、直立という表現ですね。覚えておきましょう。standing upright ですね。transmit というのは送信する、送るということで、データをですね、expected、予定されていた通り送り始めているということですね。If all goes well, 6 kinds of equipment on the lander developed by the US Space Agency NASA ということで、この If all goes well、これ日常会話でよく使うので、これを使って英語を話す練習しましょう。もしすべてがうまくいけば、何々何々だっていう表現ですね。例えばですね。If all goes well, my company will be established next year. こんな感じで。If all goes well, my company will be established in next year. ではこれを音読をしながらですね、ご話すことに慣れていきましょう。If all goes well, my company will be established in next year. ですね。If all goes well, my company will be established in next year. いいですね。いい連文だと思います。これを覚えておきましょう。If all goes well ですね。すべてがうまくいけばということです。さあ、次ですね。conduct というのは行うということですね。various experiments 様々な experiments 実験を conduct 行うということですね。それでは最後見ていきましょう。これまでに月面着陸に成功したのは旧ソ連、アメリカ、中国、そしてインド、日本の5カ国だということですね。先月、アメリカ企業のアストロロボティクスのテクノロジー、ペリングと呼ばれる宇宙船を月に着陸させようとしたけれども、プロポーションシステムの問題により断念したということもあったということです。それでは次ですね、単語表現見ていきましょう。
manage というのはですね、やり遂げるということで、5 countries have so far これまでに月面着陸をやり遂げている、マネージしたということで、旧ソ連、アメリカ、中国、インド、そして日本ですね。本当に各国が競い合ってですね、宇宙開発していますけれども、一方でですね、スペースデブリと言われる宇宙ゴミがすごいことになっているというのは皆さんも聞いたことがあるかと思います。では次、英語と日本語でしっかりと新しい単語表現を学びながら情報力もしっかりとアップできたと思いますので、3番目はですね、字幕なしでもう一度 NHK ワールドニュース見てみましょう。アクティブリスニングといってしっかり集中しながらですね、学習した単語表現しっかりと聞き取れるように最新、詳細の情報をしっかりと聞き逃さないように集中して見ていきましょう。それでは、Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try. それでは字幕なしでもう一度見てみましょう。Now, turning to space, a U.S. space exploration firm says it has put an unmanned lander on the lunar surface. This marks the first time a spacecraft developed by a private company has landed on the moon. SpaceX, Go IM-1 and the Odysseus lunar lander. Intuitive Machines launched the mission last week. The company announced its Nova C-class lander Odysseus touched down at 23:23 UTC on Thursday. Company officials say they have confirmed that the lander is standing upright and has begun transmitting data as expected. If all goes well, 6 kinds of equipment on the lander developed by U.S. space agency NASA will be used to conduct various experiments. 5 countries have so far managed moon landings: the former Soviet Union, the United States, China, India, and Japan. Last month, the U.S. company Astrobotic Technology tried to land a spacecraft called Peregrine on the moon, but gave up due to problems with the propulsion system. さあどうでしょうか。字幕なしでですね、NHK ワールドニュースもう一度見てみましたけれども、学習した単語表現、そして内容しっかりと聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方は動画前に戻って何度も聞いて、自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズム、イントネーション、リズムなんかに鳴らしながらですね、リスニング力アップ、単語表現力アップ、そして情報力もアップしていきましょう。さあ、ここまではしっかりと英語を学びながら、アメリカの民間企業がですね、無人機を月に、着陸させるのに成功したという非常に貴重な重要な情報をインプットできたと思います。次はそのインプットした情報を英語を話して相手に伝えるアウトプット練習、スピーチ練習をマイクロソフト生成 AI を搭載したコーパイロットチャットを使いながらやっていきたいと思います。どのように、練習しているのか今からデモンストレーションしますので、皆さんも参考にいいなと思ったらやってみてください。使うのは今画面に映っているマイクロソフト Bing のコーパイロットというチャットですね。2つ注意点があって、まず1つ、英語は英語でやり取りしますので、言語設定は日本語ではなくて、英語に設定変更しましょう。そしてもう1つはですね、このボタンを押して英語で話しますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまうと思います。間ができると、このチャット話が終わったと勘違いして、リスニングを強制的に終わらせてしまいますので、well とかですね、I'm thinking about 声を出しながら、まだ話しているよというのを伝えると、最後までしっかりと聞き取ってくれると思います。あとはですね、私の場合はニュースから得た情報なんかをもとにしっかりと英語をアウトプットして話す練習をしています。それでは、今からデモンストレーションしたいと思いますので、参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Hi Bing, how are you doing today? I'm good.I'm Japanese and I've tried to improve my speaking ability in English. So one of the practice, I'd like to share latest news I got this time from NHK World Japan. Are you ready to hear my English speech about latest news I got? こんな感じで聞き取ってくれて英語で返してくれます。スピーキングとライティングですね。Hello.I'm glad to hear that you're practicing your English speaking skills. I'm ready to listen to your speech about the latest news from NHK Award Japan. Please go ahead. Thank you
Very much for your reply. Let me correct my pronunciation. It is not NHK Award. It is NHK World Japan. Anyway, the latest news I got is related to the space exploration. According to that news, this time, first time, United States private company successfully make it landed on the moon surface. Unmanned aircraft. This is the first time, and I think this is amazing. And what I feel is competition related to the space exploration has been very high among countries like United States, Russia, China, India, Japan. And I think we needed to careful about space debris. I've heard that before from other news sources that so many countries launched this kind of rocket and devices into the space, moon. So I think it is a very big problems related to the space debris. Thank you for sharing that fascinating news. It's truly remarkable that United States private companies have achieved a historic milestone by successfully landing an unmanned spacecraft on the moon's surface. This achievement marks the first US-built spacecraft moon landing in over 50 years and is also the first ever by a private company. The intense competition in space exploration among countries like the United States, Russia, China, India, and Japan has indeed driven remarkable advancements. However, you've raised an important concern about space debris. Let's delve into this topic. Space debris, also known as space junk or cosmic debris, comprises defunct human-made objects in space, primarily in Earth's orbit. These objects no longer serve a useful function and pose risks to operational spacecraft. Here are some key points. 1. Types of space debris. Derelict spacecraft, non-functional spacecraft and abandoned launch vehicle stages. Mission-related debris, fragments from disintegration, erosion, or collisions. In-Earth orbit fragmentation debris, resulting from the breakup of derelict rocket bodies and spacecraft. Other debris, solidified liquids, unburned particles from solid rocket motors, and even tiny paint flecks. Risk to spacecraft. Space debris represents a significant risk to operational satellites, space stations, and future missions. Collisions with debris can damage or destroy valuable assets and endanger astronauts. Mitigation efforts. Space agencies and organizations actively work on strategies to mitigate space debris. These efforts include guidelines for responsible satellite design, controlled deorbiting, and minimizing fragmentation during spacecraft disposal. Tracking and monitoring. Ground-based radar and telescopes track larger debris objects. Smaller fragments are harder to detect but pose a cumulative risk. International cooperation. The United Nations Office for Outer Space Affairs, UNOOSA, collaborates on space debris research, legal aspects, and safety measures. Challenges ahead. As more countries and private companies venture into space, managing debris becomes increasingly critical. Responsible practices, debris removal technologies, and international agreements are essential. In summary, while space exploration achievements are awe-inspiring, we must also address the long-term impact of space debris to ensure a sustainable and safe space environment. Alright, thank you very much for giving me deep ideas and opinions and information regarding to the space and the space debris. I learned a lot from your information. And one another point I felt during I was watching this news is that, of course, in space, there is no gravity and there is no oxygen. But human beings definitely need oxygen to survive and live. And no gravity. And people only can be active inside the space aircraft. So that means space is very narrow. Very small. So, what I want to say is why some human beings want to go to the space. For me, it looks like very uncomfortable space. No gravity, no oxygen,
no enough space. So do you think why some people try to reach to their space? I unfortunately cannot understand the reason why. Do you have any idea? Certainly. The allure of space exploration has captivated humanity for centuries, and while it may seem paradoxical to venture into an environment devoid of gravity, oxygen, and familiar comforts, there are several compelling reasons why people strive to reach the stars. Let's explore some of these motivations. Curiosity and exploration. Innate human curiosity. Curiosity is a fundamental trait of our species. We yearn to explore the unknown, to unravel mysteries, and to push the boundaries of our understanding. The final frontier. Space represents the ultimate frontier, one that beckons us to explore distant planets, moons, and galaxies. The desire to discover what lies beyond Earth fuels our imagination. Scientific discovery. Understanding our origins, space exploration provides insights into the origins of our solar system, the formation of planets, and the conditions necessary for life. Studying microgravity. The unique environment of space allows scientists to conduct experiments in microgravity, revealing phenomena impossible to replicate on Earth. Search for extraterrestrial life. The quest for life beyond our planet drives missions to Mars, Europa, and other celestial bodies. Technological advancements. Spin-off technologies. Space research leads to practical innovations that benefit life on Earth. Examples include GPS, weather forecasting, and medical imaging. Pushing technological limits, solving challenges related to space travel, such as life support systems, radiation shielding, and propulsion, spurs technological advancements. Human spirit and inspiration. Inspiring generations, astronauts and space missions inspire people of all ages. The iconic phrase, "one small step for man, one giant leap for mankind," resonates across cultures. Symbol of unity, space exploration transcends borders. Collaborative efforts like the International Space Station (ISS) demonstrate global cooperation. Long-term survival and sustainability. Planetary defense. Understanding celestial bodies helps us assess and mitigate potential threats from asteroids and comets. Colonization and interplanetary species. Some envision a future where humans inhabit other planets, ensuring our species' survival beyond Earth. Spiritual and philosophical quests. Cosmic perspective. Space exploration offers a cosmic perspective, an awareness of our place in the vast universe. It prompts existential questions about existence and purpose. Seeking peace and unity. The idea of exploring space together fosters a sense of unity among nations and reminds us of our shared home, Earth. In summary, while space lacks the familiar comforts of our home planet, the pursuit of knowledge, the thrill of discovery, and the dream of a peaceful cosmic existence continue to drive humanity's fascination with the stars. Okay, thank you so much for your many information and comment. I appreciate it. So, what struck my mind is what you said, curiosity. Normally, human beings, people getting older, less curiosities they keep. So, even I am an adult, I try to keep and have curiosities as much as possible. Maybe that makes us healthier and more inspirational, more, how can I say, energetic. So I think keeping curiosity when we get older is very important. So I understand that some people would like to see from curiosity about space and unexplored things. That means they have strong curiosity. So this kind of conversation in English with you is very good for me to improve my speaking ability as well as refresh my ideas and thoughts about this kind of interesting topics. Absolutely. Your insight about curiosity is spot on. Curiosity is like a spark that keeps our minds alive and engaged regardless of age. Here are a few thoughts on why nurturing curiosity is vital. Lifelong learning. Curious individuals are perpetual learners.
They seek out new information, explore diverse topics, and remain open to growth. Learning keeps our brains active, improves memory, and enhances cognitive abilities. Health benefits. Curiosity is linked to overall well-being. It reduces stress, boosts mood, and even strengthens the immune system. When we're curious, our brains release dopamine, the reward neurotransmitter. Innovation and creativity. Curious minds question the status quo. They wonder, why? こんな感じで、デモンストレーションしてみましたけれども、このコーパイロットを使うと今やったようにですね、少し間があったりしますけども、まるで人間と英会話をしている感じで、たくさん英語を話す機会を増やしていけると思いますので、非常に、いいですね。英語を話すパートナーになってくれると思います。無料でいつでも好きな時に好きな場所で、練習できますので、これを活用してですね、しっかりと私たちの英語力、スピーキング力、どんどん高めていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースの英語学習、NHK ワールドニュースを使って私たちの英語力と情報力アップしてみました。もう民間企業も月にですね、探査機を送れる時代になってきているということで、本当に宇宙に関する各国のですね、競争が、激しさを増しているということですね。そしてチャットの会話で出てきた ISS ですね、インターナショナルスペースステーション。世界各国が協力してということですけれども、残念ながらロシア・ウクライナ戦争でですね、この協力もなくなりつつあるという残念な、人類の結果になっております。皆さんは、今回の動画、どんな新しい単語表現に出会い、どんな情報と出会って、どんなことを感じましたでしょうか？引き続き、こんな感じで、研究家チャンネル、英語力と情報力アップにつながる動画をどんどん上げていきますので、いいな、使えるなと思った方は、チャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、応援よろしくお願いいたします。一緒に英語力、情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could get new English vocabularies and expressions as well as very important and interesting information from this NHK World News. How do you think about traveling to space? Do you want to go? Do you want to go to the space? I hope you will check my next video as well. Thank you for watching till the end. Have a good day. Goodbye.